Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Right Team or murubbi ókkol, báiyain ókkol, bekkún gom asó bóli acá gorír. Aziya de asé hás gorí mumkin házir óiyi onorár muntu. Sóitalem bái ekkán notisor babote hotá hoiyé. Extra ekkán notis yián de asé Americanor mazé añárar reformist group or de asé chairman accílam. Headquarter óilde añárar Chicago mazé. Toi notis yián de asé Doctor Wakaruddin sáfe añálla dil diri. Yar age yó ze tará ARU reform goríbolla hoiyére abas dil, tarálla yó lawyer through notis foóñsai de yián fúna giyé. 2017 mazé ARU reform goríbolla hoiyére uggwá reformist group toiyar óiye, ére de asé añí yó cámil óiyi, cámil óiyi de ére zedúggo murubbi ókkol accíl, báiyain ókkol accíl, tará de asé añáre chairman hísabe select goijjé. E thaimor mazé ARU reformist group or chairman de asé añí accílam. Toi añárar murubbi ókkol ze tará ARU reformist group íbar báiyain ókkol, murubbi ókkol beci mehénot goijjé. Mocuwarar sáte ham goittám. Alhamdulillah, aijjó foijjonto ehón ARU reformist ottu Global Rohingya Forum hoiyére toiyar óiye. Toi ARU reformist zehón chairman hísabe íba zehón issue goijjé, íba Americanor mazé ki gorédde íba, íba zendilla organization kúli raikké, charity organization, endilla añára yó kúli raikké. Íbar endilla zendilla law asé, añárattu yó endilla law uggwá. Toi íba yó añáre hon torika loiyére issue goijjé de yián, endilla gorí issue goijjé de, tui hono ARU r member no, tui ARU r nam loiyére fuisá tulor buli hoi baade añálla lawyer issue goijjé. Toi yiánor mazé íbare wapes añárar lawyer e ódede letter ekkán de asé issue gorá giyé. Zehón añárar lawyer e letter issue goijjé, íta íbar lawyer ttu hoóbilla wapes letter issue goríbilla ar juab no fa. Añárar lawyer e eddúr uddá hoiyé de, charity organization íbar bylaw añár client ottu lager, añár client uggwá Rohingya hísabe íbattu saá foribó. Bylaw de asé foóñsan hoi baade letter issue goijjé. Zehón ARU reformist group or torfóttu táiyére letter zehón detail íbar lawyer e zehón foijjé, tará lawyer or abas ó bon ói giyói, DG r nam ó nai, DG kuare Chicago mazé ar aibór rasta no fa. Kiyólla Chicago mazé Rohingya somace age DG hísabe beci izzot goijjíl, íbar hamor hálot sai beci public ókkol naras ói giyé goi Chicago mazé. Kiyólla íba de asé koumolla sóiyi mutafek ham no gorédde yián koume zehón deikké, añárar ze uggwá Chicago mazé somac asé manúic, Rohingya koum, íba ye de asé eddúr añáráre hekrar goijjé de, iín refugee manúic, ítara de asé beci niroc tákkar manúic. E niyot loiyére añáráre giya goijjíl. Mogor alhamdulillah, ze uggwá refugee zaga yiánor mazé así, íbattú zeddúr power asé, añárattú eddúr power asé. Toi yiánolla íbare ze letter gán añára issue goijjí, yiáno bekkúnore saibólla diya za. Letter zehón yián issue goijjí, yiánor, yián fai baade íbar lawyer e ar añáráre juab no de, ar abas tuli no fare. Yián de asé bekkúnore saibólla diya zar. Toi yián yó de asé añárattú ehón añárar Rohingya koumottú nizam mari boi tákile honó ekká ham no óibo. Ehón onora só, ARU r Congress chairman óite ehón ARU yayi noiya DG dunú zonor bútore clash zehón óiye, iín koumottú báfa foribó. Zehón hás gorí ARU re ze tará support goijjíl, hás gorí Saudi Arabor mazé ze dugún báiyainde support goijjé, taráre gorure hál sóa fán óiye, support goijjé de no tará, taráre hál sóiye de. Kiyólla Americanottú zehón thái loiyére kut fini zehón Saudi Arabor mazé giyé, tará de asé endilla buijjé de Bagwanor dikká eddúr rasta diyé. Bagwanor dikká zehón rasta diyé, taráre hál sóiye. Te hál sóiye de mani óiye de ki yián hoilé, taráttu yó fuisá tuli fuisá loiyé, ze tará support goijjé, tará yó koumor fuisá háiyeré. Aziya tará building ókkol banir, Saudi Arabor mazé kuthi kuthi thiañr duan kúille, iín de asé bekkúnor koumor fuisá. Zeduggún Saudi Arabor mazé JRC de ARU dec, Saudi Arabor mazé asé de ítara member ókkol, zeduggún fuisá koumor fuisá loiyé, háiye, taráttu fuisá bekkún koumore oli diya foribó. Hás gorí mocuwara, Yián diyum, zedukkún ARU r support goijjé dé manúic ókkol, Saudi Arabot ók, oinno zagat ók, zetará fucá hamaiyó ARU loiyóre, GRC loi, tuáñra koumor muúntu zoldittú zoldi surrender ói zagói. Yá ehón koum dase bekkúlun buzí faijjé dé ki ARU ye ki goijjé dé yián. ARU ye de GRC ye koumoré tin lombor or mazé genocide goijjé dé ítara. Ek lombor military, dui lombor Mog, tin lombor ARU, GRC. Íne miliyére koumoré añdá banai félaiyé, koumor future ore borbad di félaiyé. Aziya lake lake añárar young generation or future fonná sára ói giyé goi, borbad di félaiyé. Ínor zimma bekkúlun ARU r manúic ókkol. ARU ye sóiyi sáte ham goittó. Aziya ARU ibá umbrella ibá dase government or dikká boni faittó. 57 dece recognize gorí baade ARU DG ye hámica hoó dé ki, iín añí volunteer loi gorí dé, aziya 57 decor support ibá. Ekkán decóttu 1 million thiañ loilé 57 million thiañ fa. Aziya 57 million thiañ iín loi koumolla zaga zaga koumoré modot goríbolla rasta gorí di faittó, koumor fuain ókkol fonná fori faittó. Aziya ítara ARU r team ókkole ham iín nógoré. Zehón duniyattú Daktor Wakaruddin sáb duniyattú fúrai giyé goi, ARU yó dase fúrai giyé goi, ibá must be reform, hámaka gorá foribó. Hás gorí ehón hálot endilla ói giyói, koum dase koumottú rasta hári giyé goi. Añí honó yayi ARU DG gúa uiththé dé íbar blame gorí dé no, íbattú bicí báfa foribó. Kiyólla hoilé íbar video clip or mazé hoódde ki, za kessú añí ham goijjúm, iín bekkúlun volunteer hísafe gorí dé, za kessú añí manúic matair, youth ókkoloré, taráre yó volunteer hísafe goríle goríbo, nogoríle nogoríbo. Toi ze gúa main important cis umbrella ARU DG íbaye volunteer loiyóre ham gorér hoilé koumolla ki goríbo? Uggúa main important organization óibo dé íbar DG ye tolob di ham nogoríle volunteer loi honódin ham noóibo. DG íbattú koumolla fucá tuwa foribó, fucá funding lowa foribó, íbar tolob lowa foribó. Ar koumoré ham aráite tolob di za foribó. Endilla DG dase añáráttu zorurot, koumolla volunteer loiyóre honó ekkán ham noóibo. Zedukkún ARU r party ókkol accíl, fusár goríle bekkúlune volunteer gorí ham gorí ene hoó, mal kinile, gór kinile, business goríle, iín añár fucá ene hoó. Toi yíanolla añárar koumottú bicí serious lowa foribó, nizor DG re mana foribó, nizor Rohingya leader re mana foribó, íbar tolob faa foribó, tolob loiyóre ham gorí za foribó. Endilla leader añáráttu bicí zorurot óiye. Leader young generation ze uggúa duñri faribó, ze uggúa zoldi duruttu tái sóge dekíbo, koumottú ki zorurot óiye dé yían. Endilla young generation leader añáráttu uggúa tulón nan yían koumolla faida óibo. Añár báiyain ókkol, murubbi ókkol, añárar Rohingya koumor hálot eddúr ói giyé dé, zeén niki añárar góror mazé berá di tozza loiyóre, tozza dase báñgi báñgi hána ói giyé goi. Endilla hálot ói giyé goi añáráttu. Zehón ARU umbrella ze uggúa accíl, sáti zehón hána ói giyé goi, ehón añáráttu ki gorá foribó? Sáti thuna diya foribó. Tozza báñgi di thuna diya foribó. Onora ehón hálot só, añárar koumor hálot. Aziya Rohingya koumor language, sairgúa fañsgúa language neler. Uggúa moloi ókkole nelar, uggúa mastor ókkole nelar, ar uggúa dhaktor ókkole nelar. Yá Rohingya koume howa language foribó? Ze uggúa behétor language asé, bekkúne íba loi no zaibólla kucíc no gorér. Behétor language óibo dé zennúa duniyaiye añárar history fori fare fán, asan ó fán, endilla uggúa language loiyóre añárar koume mumikká no zar. Ó bái, añárar Rohingya koum ókkol, hás gorí mocuwara ekkán yián dito mone hoór, añárar alem moloi ókkol, onora kucíc goró dórmore borkorar rakíbolla, Islam dórmore mumikká loi zaibólla. Onora meérbani gorí politic loi no baijjó. Zedukkún politic loi bazíle dórmor, Islam dórmolla dó hóti asé. Hás gorí añárar alem ókkol, moloi ókkolottu bicí zoruri dórmore keéngorí sóiyi rastar mazé gaid goríbou. Politik loi baziyóre ham goillé dórmolla yó aró ethék óibou. Aziya Mogóttu AA asé, añáráttu ARU accíl. Aziya AA hoddúr giyói, ARU hoddúr giyói. ARU fothot giyói, AA decót giyói. AA de asé aziya koumottú, decóttu, pablikóttu thes loiyóre tará nizam mari bói táikke. Netor mazé Rohingyar hálot ki soler, ki nosoler, keéngorí hoijja bazai diyum, keéngorí giya goijjum, Mogor plan iín. Onorá báfi só. Ehón larái bon gorí félaiyé. Militari loi nizam ói giyói. Thes lor. Aziya añára bekkúne báfi sailé honó ekkán rezalt neeli aiccúm. Hámica añárar koumoré sók kúli dibálla bekkúne kucíc goró. Bála bála nosiyot ókkol dibálla kucíc goró. Diyan tinnan hotá añáttu de asé fora giyói hobílla. DG duniyaittú fura giyói, Allaye íbaré jonnotot nosib gorouk. Ar íbar gibot gorídde no, za kissú hoóir, iín de asé íbar mistek óiye, misgaid goijjé yían. Kiyólla íba bicí dhoraiyé, íbar sit yían, íbar pozícon yían, Rohingya koume ar zone aiyóre boibó dhoore. Bicí cúndoijja mastar plan. OIC 57 kontrir mazé nam yían yus goijjé. Rejistar goijjé de charity organization. Toi 57 kontri ye OIC ye background check nogoré, talac nogoré. Kiyólla fúañti ARU r membar ókkol zetará Saudi Arabot asé, dhai bani zehón giyé, uún óilde Musolman kontrir dec, Musolman hísafe biccác gorí mumikká sáñti di giyói de. Añí uán hoitó saidde, 57 kontri Musolmanor dec, ezzon zaile honódin biccác nogoríbou, zehón dhai bani zubba finí baade zehón prezent goijjé, 57 kontri Musolman hísafe ítara yían loiyóre nam yían loi soli giyói. Mogor 57 kontri ye hoi no fare de ki charity organization or rejistar óiye de yían no zane, OIC dua hoi no fare. Charity organization rejistar óiye de yían. Ar andase buzá zadde kiyán hoilé, beci Musolman hísafe biccác gorí ARU nam yían loiyóre 57 kontri óite, OIC óite, mumikká nam yían loiyóre giyé. Toi yíanolla zedigún ARU r party ókkol Saudi Arabor mazé asé, ítara ek lombor koumor gunagar, taráttu responsibility yían ítara koumoré andá banai félaiyé, koumoré fana gorí félaiyé de ítara. Yíanolla kiyólla duniyattú Daktor Wakaruddin sáb zehón giyói, baki asami zetará asé, ítararé tuwai loiyóre koumottú tarár nam ókkol lis gorí gorí mumikká ana foribó, thaim uggúa endilla aibó de ítarar kouthor mazé uçíbilla. 57 kontri hoiyóre hámica DG ye announcement goré. Proud gorí hoó, ó, 57 kontri OIC ye recognize goijjé. Yían furan duniyattú fura giyé de furan DG íbaye hoil. Ehón yayi noiya DG íbaye yó hotá yían hoódde lopazar, ó, OIC 57 kontri ye recognize goijjé. Toi hás gorí yayi ARU DG zetará tuillé, ítarar lis ókkol mumikká aní di faille bicí behétor óibo. Hon membaré yayi DG tuillé de yían, ítarar lis koumoré diya foribó. Acá gorír añárar koume iín talac gorí, endilla koum ítararé sáza dibilla toiyar ówa foribó koumottú. Acá gorír bekkúne buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.